Mákina fase raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares menus, obrigadu profisionál saúde sira tenke fahe oráriu ba pasiente sira ne'ebé atu fase raan. Ligadu ho mákina fase raan ne'ebé menus, no númeru pasiente fase raan aumenta, mak profisionál saúde sira iha unidade hemodiálise fahe oráriu ba pasiente sira hodi halo tratamentu liuliu fase raan. Xefe Departamentu Interna HNGV, Gustavo do Rosário da Cruz, esplika, aleinde mákina fase raan menus, pasiente balun semana ida fase raan to'o dala rua, no fase raan ne'e presiza oras 3 to'o 4, tanba ne'e profisionál saúde sira fahe oráriu ba parte loron no kalan, nune'e pasiente sira bele fase raan. Sira ne'ebé foti númeru, sin, foti númeru. Maibé, ne'e foti númeru depois de oras tuku 5 ba leten. Tanba iha oráriu kalan ne'e, ita iha 20 pasiente. Ne'ebé maka, ita-boot sira haree ne'e 20, ne'e iha segunda, kinta, iha kalan fali iha kuarta ho sesta, i iha kuarta ho sábadu, ne'e? Tersa, ne'e mak oráriu de 20. Entaun, ita iha ne'e mákina, 12 mákina. Entaun, labele kabe hotu 20 pasiente ne'e iha ao mesmo tempo, iha oráriu kalan. Entaun, oinsá, ita labele hatene, agora ita-nia maluk sira balu hein iha liur, ne'e? Ita labele hatene, o sira mai uluk. Ou sira, atu labele kria konfuzaun entre sira ho sira, entre sira ho pesoál saúde sira. Entaun, atu halo oráriu ne'e, ami mós esplika ba sira. Esplika sira, ko'alia ba sira, oinsá. I iha mós akordu. Entre mós, la'ós atu dehan katak tuir ne'e, desizaun ne'e, i médiku, nasaun, maibé ita sei husu akordu mós ho sira. Entaun, hamosu oráriu ne'e. I sira, ami fahe ba sira, kada loron ne'e sira fase 4 horas. 4 horas, ne'e? 4 horas de tempu. Signifika katak semana rua, sira fase, ou semana ida, sira fase 8 horas de tempu. Tanba mós ohin dia limitasaun, entaun sira, narsá, ita fase sira ba oras 4, kada vez sira-nia sesaun de hemodiálise, ne'e? I balu-balu, ita fase ba 5 horas, kada 5 horas, eh? Agora, sira ne'ebé maka, ida ne'ebé fase dala tolu ne'e mós, ami fase oras 4, eh? Pasiente fase raan informa atendimentu husi pesoál saúde sira iha Departamentu Hemodiálise ne'e di'ak. Fase raan dari 2019, bulan 6 tanggal 8. Agora tama tinan hitu. Pertama iis boot, iis boot tiha mai ne'e isin manas, to'o ne'e pas tanggal, bulan 6 tanggal 8, dehan ginjal la berfungsi, ne'e maka sai fase raan. La fase raan, pas ha'u husu família bilang hatán, termasuk ha'u-nia kotojoan hatán, ne'e pas langsung fase raan, pas atende di'ak. Di'ak to'o apa, dari bulan 6 tanggal 8 ne'e, ha'u iis boot dala ida to'o agora tinan hitu iis boot la iha. Doutór João mós di'ak, ha'u selama apa, moras tinan hitu ne'e, ha'u di'ak hela, apa moras ruma kayak ulun moras ne'e la iha, isin manas João mós la iha, ha'u di'ak-di'ak hela de'it. Atendimentu ne'e memang kapás tebes. Mai foin ami atu mate sala, rakut fuuk, halo buat ki'ik boot. Mas setelah ida-ne'e, doutór sira, enfermeiru sira, enfermeira sira ne'e, atende ami di'ak tebetebes. Ohin loron, ha'u fase raan agora tinan ida resin ona, tinan ida fulan ida ona. Ha'u sente ha'u kontente. Ha'u bele hamriik fali la'o fali, ha'u bele bá to'o ha'u-nia rain Aileu, ha'u bele fila fali mai. Ka fase hotu, ha'u bá Aileu, ha'u fila fali mai. Mákina fase raan daudaun ne'e hamutuk 14, maibé mákina rua prepara ba emerjénsia. Pasiente fase raan akumulativu husi tinan 2012 to'o fulan Marsu tinan 2026, hamutuk 133, no husi númeru ne'e, fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, pasiente hamutuk na'in 13 mak lakon vida, tanba iha komplikasaun. Dilma Suzeti, Bárbara Perpétua, GMN.